ngubwire. Urandeba iki ko nahuye n'ibibazo byinshi? She what? Oya nibihe bibazo se kandi mwa. Chae! Barabatwaye man. Yesu! So na nyoko? Wapi? None ubwo ninde? Umwana na nyina barabatwaye man. Rwose barabatwaye. Koko se barabatwaye mwa? Umva nk'ibintu buri kumbaza. Urakeka ndinjajwa? Wowe kubinjajwa si ibintu wiga. Kuva kera wahoze urinjajwa pe. Si ibintu nakigwa nsubiramo. Ubwo nawe wataye ikirenge mu cyanjye mbwira nimba uri buze. Kugufasha byonyine. Ari ikindi nagusabye. Wowe mbese iyo doka amenga. Ibyo byonyine kugufasha ni nko kumena igi. Halo. Aha ni kuri ribu tuvugana. Ndabamenyesha ko hari umuntu washimuse umwana na nyina bose babashimuse. Ikintu nababwira muze mwitwaje mashini gani 10 imodandagane nka 60 none ikintu nababwira no abasike mwasa utagaye nk'abasike nka 800 nta muri kibombo ndemboza n'ibihumbi 3 indegezo utaganyere nka tarari mwababasha kuko abantu baje gutera baje gushimura sena bwa karibu bameze gute barusha Amerika gukomera ikintu cyasozera Masmari turano kwirembo. Nagushaka gasha. She what? Usikunu mugore wawe. She what? Wamushyira icyo kurya mu murima yashonje. Se mwana so wambwiye ko babashimuse. Ehe ahubwo ribuza abandi wahamagaye. Kariyene n'umwana wayo bibye. Kandi kigero urumva gwaye uranga ibibazo ubuneje. Wona hoze nkubwiye ko ufite diplome mu bujajwe. Mbese yo dokami ngo ufite ikinwa kimeze nk'ikingona. Ufite ibigambo uri umugabo ubwiza ko umugore babimeze gute. Ikintu cy'ikigabo gifite ibigambo bingana gute. Wowe mwise gatuma k'amagambo. Ubu ibyo dore ribu yawe.